Na kwa niria ndonsi asoberete mwanchu murigere begeteseni kya Ndizi TV Chinsa ni Isano na Ibere ekero chire chitariki Isano matenyino yo gatano umwaka bw'ikiri w'Ibere na 2023 asenchera ya bene nkwaregania semesa ya Amayia Chinsa Isano na Ibere egere twimanyie asobwenge nararia yagendete gokoreka ime na isiko yorongorwa Gusii nonya nense ya Kenya tokomanyigwa buna umurugi Odeidan Kimathi oyokorokwa Mukame Kimathi na siria obugima abwaye kare myaka 95 nomo ayonto kumanyie asenchera yobwenge kyagera nigari gatiaria na nyaliko bagingo kwareganeria asenchera yobwikirano asabali mogotobwate gwetera asenchera yemitandao no tuli Ndizi TV News Digital abwa on Facebook na boigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube na ende na bogo tweet @Ndizi TV News kwira nanda segeke kekerebosyo egera nkumanyie ayo amana yanda mange asenchera yobwenge. Mwanchu murigereria tigatoya chake korwa seskuru y'abamura ya Kisii abo asegwetania abana chiribwisatu bagendrete kumirana amo ne kiombe kia Equity gosebengia Equity amo ne company ya elimu scholarships abo bagendrete kumirana ororo nenchire moyo kurwa maigelio na kurwa bakonyi ocha bana bali bakorwa asichia mate chitali kwenyara arobaturuo asenchira yobwekirano no chikoronyora samangana itama ya Chinsa chikobwatia kurende yene nkwana yo mu manager korwa sebengia Equity oyogendete gukwana gosogotumanya nga ekerenga kya bonkereki ase omurobulyo yo Musoni meriega intene tebengete ya Equity orosagirwa wa Kisii aserero etolega igana wanafunzi bali togosomya bali ese program eri ya Wings to Fly na elimu scholarship kora amone serikali ya Kenya abana tobwate igarero bali ribweyemo angena 400 once bibarwete county chiagaiga tobwate county ya Omabay Migori Nyamira na Kisii na bake bakoruko Transmara endo kogararo tumera nagaiga abana beto kubabeke program ye myakene ande toligerere tubosyo bachikoba abana bakutwara ubugambi obuya bwa bosyo igase rero abatukaya tato todeto gosomia abana aba igoro yo ubugambi obwata masikani na ende bobwata chimbu chingiya kiragera abana bekera bakorire skuru bache koba abana inchi abaya naritoranyara korosya ense yaite chikoba bya igo ase bonde gate kwena ribya mono ese serikali ya Kenya na bali bagotokonya ase program eye mono ebengi yaito ase group ya Equity Group Foundation nera yagera twabegire gaiga na ande tokerene mbya mune school ya Kisii High School aso gwacha gotwari baga tobegaiga na bana besa kutayara Mwanchu murigereria kira chitariki Isano chakero mutinyu gatano kero mwaka nigo ensengima ekoinyura na guchengera rituko lya bateresa ose rituko lya banyagitari bali bakonya bangina aso kuibura na konyora abana babo okwana negetaseni kya Ndizi TV no yole kuriye kero kyo women rep ase county ya Kisii omusubati Dr. Julie Nyanchama oyole gati y'abanyagitari bali bakurwa bakoreri ocyasabangina abakonyora abana abwasa aganeri abanyagitari bonse bakora imirimo yo amaya ase rituko lya International Midwives Day asale no kwegena abuna abanyagitari abo bachikonyora bakoreri obya asa matukari bosyo na gusaba bangina abange kogenda chinyagitari chingaki bale amo na marito Erietaria Nenjuli Nyanchama Nyamao oyobodi kerokyo bo women rep wa Kisii County nando yoro munyagitari wabangina na bana bake igontete kuira dibageri nganeria abanyagitari baito abateresa abo bakoruko abanyagitari bari bagokonya bangina chingaki chiri bakonkia abana baganeri tukurigia dia International Midwives Day rero neri tukotogochengera egasingia abanyagitari ababere bagokora eso gokonya bangina baito chingaki chiri bakonkia abana nando kurigerera nabangina baito tibabasa gusiria magimabo chingaki chiri bakonki na abana babasa gusira chingaki chiri bakonkiwa komenda nayo abanyagitari aba babere bakorigereri na abana baito none bakoiboru tibachi batware oborema buri bogocha
gwetera enjirerio kubina chingaki chintambe egere wareta oborema muroboto korokana cerebral palsy oborema bodio konyorana abana tibai konyara gukwana bwangu tibai konyara gutara bwangu tibai konyara kuba muna abana bande okoba yo gutanyora oxygen chingaki chiriba kuibora igontete gusaba serikali yetu ye county erigererina yarikira abanyagitari abanga bateresa nande gwetani abu erigererina yabairege korigeringa ke abanyagitari abo bakonyora chisemi in service training egere bagende gokorega singia yogokonya bangina baito na gakonyegeza kugitu kyo mu Gusii okoba igasiria bangina ba Gusii abanyagitari abo bateresa bagokora kotemere korigereri ngaki a generation yegesaku ekoba kende gyansiga ko bari umwana ko iboru ekegoja kia determine amangana ari akorokuna obore machinga kicyabusyo igongo tebe serikali ito tigerigereri na yaberege kubwa na korwase kigambero gya Kisii Law Court niga bakagerwa batatu abo bakagere komorusia maiso mwana sagni baikirana bosyo bwekigambere kyo bosibo bona chebina Christino Weno unenjere mo yo kwegerera ase kinekyo korengana no mona chebina ni goboigo ateba kinekyo kirategeru na ende chitalike 25 nemo chumutinyo yo gatano ase ensemeyo korende byankwire maseyemo weikaso yo mobwa bakagerwa oyorenge kwegerera bosyo bwekigambere kyo kyomucho bosongo a funeral. Lakini watu wana kwa rochipa soka ilingana na aya ezidumana we wasifika past to my homestead on my way to So that means she was there on that day. no ya kiza matano kukangi na ipema kazi kazi ndio bora na mmoja mami na dia kidetu tani kuingana Pasifika na sote nao Pasifika just passed outside the homestead. So at what time was that? She said in the challenge. Yeah, in the Saturday. That was 1 p.m. Saturday. Yes, sorry. That was 9 a.m. Not 1 p.m. again? She said it was Saturday, like 9 a.m. Submissions. Upon service, the prosecution and the victim shall have 14 days to file and serve their submissions in response. The Counter Convention on the 26th of May this year to confirm filing of submissions and for highlighting of submissions by parties. Much obliged. Mukami Kimathi oyolenge omorugi Odeidan Kimathi ribarwanire tobosibole asense ya Kenya okure korengana ne family ya Nyagosira nigo yatebire buna Nyagosira nigasirete asenyagitare mo imeye county ya Nairobi abwigoro botuko nekerenga kyogosira kwaye no koruhara asege kegetambe ebono Mukami nigo asirete kabwate myaka 95 nomo abwase asireta asinyagitari ya mabuna na kumanyiri ase county ya Nairobi. Konyatara siro bugima bwae nigo abuli serikali kumubwatesia koreto mubere bumwanchoye oyuru mugako ye Odeidan Kimathi oyego tebekana utindegetwe ase echera ya kamiti egeranya alkobaga kweniwa ase enka yabo. Serikali nigo yaenekirie gocha kubabwatesia enka ya Nyagosira weikemeroberio ya korekire ase nchera yoboikiranu kegima. Chingakie chio muraibwense Dr. William Ruto ngati ya baraya banene korwa sense ya Kenya au batumire ngora yabo gocha senka ya Nyagosira Kimathi gose Mukami Kimathi oyosireta sinyigitali mo imeye county ya Nairobi korengana no muraibwense niga murogeto musubati Mukami buno monto bwanchete omorembe asense ya Kenya gati ya baraibande batumire ngora no mo waziri wa mangana yo bonchoria Moses Kuria
amo nomokonyi bumurai bwense Rigathi Gachagua abo bayanekire bunamba chekobwatesia amateyo gochakere merobire bune gochaka bune koera na inde bunabagendrete gochabosyo nigo bayakwanaya chingaki bayanyora oroboturo ase enyagitalia yamo Imeye County ya Nairobi. With fortitude and consistency. Never at one time did she change the ideals which she stood for and which even her late husband, Dedan Kimathi, was surely stood for. And further, I want to say that I believe firmly that it is still possible. Committee is not a whole country. It's a small place. It is still possible, probably with the support of the British government, to identify the actual place where Dedan Kimathi is buried. We exhume the remains of Dedan Kimathi, and as we bury Mukami Kimathi, we should have two coffins, that one of Mukami Kimathi and that one of Dedan Kimathi. May our Almighty God rest her soul in eternal peace. For those of us who are conversant with this struggle, we want to say it's a very great loss, because all of us have been rallying behind Mukami as our mother and as a symbol of our lesbians and our struggle. And we therefore want to say that the family is assured of government support during the preparation of the burial itself, and thereafter as we proceed on. Ense ya Kenya samatuka bwango iga nigo yanyorera bageni batali ababutambe abo bakoletaro yabo gocha aiga Kenya abo litangani gosabu amatuka magega nigo omorikyo manene bw'ikyombe kya United Nations Antonio Guterres anyartko baka gutarira ense ya Kenya na bayigo mo Prime Minister bwense ya Japan. Litukulia rero murai bwense Dr. William Ruto boigo onyariko baga kumwarigania omo Chancellor bwense ya German aseleta Olaf Scholz oyo nyariko baka weika ase nyumba y'oburai ya State House abwasa nyariko baga kwariganiwa na maskani kegima mwanchu murigereria chibicha oguchakorora neri naki omo prime gose omo Chancellor oyo nyariko baka weika ase nyumba y'oburai ime ya Nairobi. Chingaki chetharo ya Scholz ase nyumba ya State House nigo muraibense Dr. Ruto anyaroko baga kumumanyia ensemo yaba waziri se baraza yaba waziri yaye abo bagendete kubwatirana aso gusukia ense ya Kenya abosyo etharo ya Scholz kolengana ne goseko kubwatikana na litwa tumanyete nelinga no korosyo bwa matobya gati ense ya Kenya amonense ya German gati yebinto binde binge. Omorandia Paul Mackenzie na ikigwabo syo gwekigambero kia Shansu Court elio koiraneria mamocha ye kolende kolengana nensemo yoboswali nigo ya nyarakobage kulikali uko gosego kwana amo no munachibina abwensemeyo banyarakoba bakumutanga Mackenzie asegeka kia matuko emerongo kia ndale bosyo elio botukikoera bataracha kaikinekyo bene tigango totagerere korwase kigambero gia Shansu ready to receive them back into society, into their social ties. I doubt that the respondents are ready also to go back to these social ties. We would not want this matter to conclude in mob injustice, because the respondents deserve their day in court
and to be dealt with in accordance with the Constitution and the enabling laws. Your Honor, that is not to say that the police are not there to give security. But with the limited resources that are being directed towards the Shakahola investigation, it may not be. Omo Senator Mochore esi okenyuri ononiga kwanire igoro yengana yokonyorwa kwengeria ya borokia balibanya twa bakurigereria na gocharukia amatemwa yo mwaka wechirwe Ibere na merongo Ibere nibere akorengana na esi nigekorekana borokia abo mbaraegwa engere yabo goikabono asa kwanengane yo Osio we Senate ekera agania enyariko bage kurigererirwa egera bali mwabo gusaborokia baegwe engere yabo. Mr. Speaker, request for statement on delayed payment of teachers who invigilated and marked the 2022 KCP and KCSE examinations. Mr. Speaker, sir, I rise pursuant to Standing Order 53-1 to seek a statement from the Standing Committee on Education regarding payment of teachers who invigilated and marked the 2022 Kenya Certificate of Primary Education and the Kenya Certificate of Secondary Education examinations. In the statement, the committee, 1, explain why the Kenya National Examination Council paid the teachers. Mwanju maligereria na rayo sebona senchira yo bwenge kulende na ndi chikoraga 10 nocho kanyora yo amona yanda mange asenchira yo bwenge gati yabo enkwana ya Dr. William Ruto bunanakia mwariganiryo mo chancellor korwa sense ya Germany Olaf Scholz asenyumba yoburai ya State House gatia yanda mange na aliyo wenete kumanya nelibuna mukami kimathi na nyarakoba gagusiri obugima bwaye gusokure kare ne miaka emerengo kianda ne 5 no masenyegitare mo Imeye County ya Nairobi ekere serikali ya enekirie gochia kubwatesia enka ne amate ya nyagosira mukami ayomana yanda mangu mwanchu muligereria asamangana itamaya ye Chinsa chikobwatia wakangambia mane kyagera watu bwatire wetera semitandao yonsi oleto watera nakomo kwene kya wikire wetera senchira yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta Abigail Nyanchamo enekirie kwa nyanyolire wetera senchira yechibicha nerioge na inchina ko yaletera senchira yobwenge nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita.